Lamthe channel. Pini labangso a-video mate kaike sitame neli along nangcherapdunver mate neli a-channel mate neli video nanglangdunver atum aphan kadokave akorte ingjir atum an mate non akimi kelang atum mate non akimi subscriber atum an sitame kechengsi akardom pajirlo, kardomlo. And pini a-video labangke neli methang jongjong mate kemathadam labangso alamsi neli thanponpo mate chethanpon chimum nang lapen chokche do-an pusitame anke neliphan sitame mane nangthanponbom nangpo. Lapen to ante chengponlonang la alamthe abang mate neli kaningje mate neli methang kemathadam jongjong alamthe ningjeponpo. Chengponlonang. Alam abang neli lapu henlo, kaningje damji alam abangke. Ilitum Karbi Anglong mate ilitum labangso ilitum kedo adim along keplang mate keduk atum sitame dorapetlo. Lapen komat atumsi business keklem theknei mate komat atumsi kematha kemenei labangso alam abangsi neli kipudam. And plang-o pu atum sitame business keklem atum ta do lapen duk-o mate ahem arit ave atum sitame business choklemdun atum ta do lapen kemathadamthu abang lapu henlo, kechoklem chodam ke isivet mate kaprek kaprek kali jada theklo. Lapen ke non neli anke ne methang jongjong kemathadam alam abang lapu henlo. Keduk atum kemathasi keme ma, ma keplang atum kemathadamsi kemelo nanglitum mane neliphan mane comment along nangthantha. Keplang atum tangka poisa do, tangka poisa dolo, ilitum alam mele tangka pulo. Tangka poisa dolo lapen alanglitum gari motor chenamlo ajatlo, hem chikimlo ajatlo. Ke keduk atum abangke amethang apok aphan chelangchot mate amethang apok aphan chemathachot. Labang lo he. Ke kesungdam abangke keduk atum ta. Kecholong mate ipok aphan kechematha ke keplang keduk atum pusitame aning arlo kematha ke isivet. Sitame keduk atum mate ahem arit ave atum keplangji mate latum ta cholonglokji aphan ke latum ta aning do mate ajakong kavedet mate arideng along tangka avedet ajoksi alanglitum sitame choklem un-edet mate alangli kematha akam mate kemang akam sitame chunchedet, lason son dokok. Neli methang amat sitame lapusonlo. Kadokave Karbi Anglong arat atum anta lapusonlo. Keplang atum aphan non alam vangthupo labangke. Keplang atum alam abang lapu henlo. Alanglitum along tangka maha do, business klemkledet titi atum do. La business klemkledet titi atum aphan abangsi neli pudampo. Business klemkledet titi atum aphan abanglo. Alam abangke non kevangji abangke business klemkledet tangka do amatsi business klemkle, alanglitum hem chikimlo amat alanglitum domesenlo, gari chenamlo, motor chenamlo, alanglitum solai apot. Labangso agari amotor abangke alanglitum aphan tangka kangsiplok mate alanglitum tangka kevarloksi alanglitum la gari pusitame chenam pen alanglitum jangthu kethai. Ko-an ador iso. O lason. Gari nam nangne aphan le nam sitame alanglitum sitame kiputot pu alam lelo, la keplang atum aphan kiputot pu alam le alanglitum ta chematha nangpo, athe akaike mate arnivang amat ke tangka poisa tame ili along amat ta vangverve, keplang atum along det sitame keplang pu amat tangka hodai amat dover pu kepudam un-e. Keduk atum pusitame arnivang amat tangka avever pu kepudam un-e alam abangke. Arnisi ma arnisi ke keduk atum pusitame tangka doji. Anke keplang atum puno arnisi ma arnisi ke tangka vangvedet titi doji. Ilitum arjudun longlong lapu. Abangke thekchet remuchot atum kechethan than. Laso chiklo ke tangka longledet, salary longledet titi pu, o lason thakthaklo, latum ta arnivang amat hodai amat ke latum tame tangka longver thekthe, lasi la tangka kedo mate tangka akereng mate tangka kedo angkosi mane ilitum abangke mane business klem-idun nangpo anke. Labangso tangka sitame ilitum chodetpo, business klem-i-e pute chodetpo avedet lason titi. Lasi business klem nangji ili la keplang atum hedi. Kaprek kaprek atum do-olo, la business agari kenam atum ta dolo, business gari kenamne atum ta dolo pu. La business agari kenam abangke mane ining kachethedun dolo, ining karongdun dolo lapen la nane business sangti hoihoi lahai kepon atum tame pondun longpo anke hala dormoha longle sek sitame la business atangka pen mate apoisa pen sitame alanglitum cholongpo. Lasonlo. la business gari namne pin mate business klemdunde pin pulo tangte ilitum tangka kejoi vangve mate tangka longle. Ako neli pudunpo labangso alam la sakori kedo atum pura mane sakori keklem aramjin pu mate ilitum kemathadun ateng mate sakori klemdun ke thang matha nangne pupe. Matha nangji, neli mathadun laplo, mane neli ta mathadunlo. Sakori keklem atum ta athe alanglitum teacher pu atum non osomar student aphan sitame than nangji, alanglitum ade harjak set mane alanglitum kabujai pen kethekthe osomar aphan kepathek LP school mate class KG, KG A, KG 1, KG 2 pen ko-an akangtui angdeng keparlo alanglitum kostopik pensi master atum sitame tangka kelong, dormoha kelong, lason thakthaklo. Lasi muthe alanglitum ang-i dam nangne mate sai klem nangne pu aphansi alanglitum aphan sakori mate voreng avarsai, voreng avarsai pu kaningje dam, alanglitum aphan voreng avarsai pu kaningje dam lapu henlo, alanglitum klem jokplot, dam jokplot, laso ajoinesi voreng avarsai alanglitum mane kosto tipin pen kecholong atangka, lason thakthak. Alanglitum kosto joike ke alanglitum sitame kecharli angdeng chepale-et pensi alanglitum teacher mate baido, miss kadokave ta cholong. Lasi non business klem nangji, lasi tangka kedo ahutsi business klem nangji. Tangka jut-et ajat-et pen business ne klemji pu kemathadunlo pu tangte lake un-elo. Konat pensi tangka kevang lang, ilitum chotanglap apor ke tangka vang masi vangvelo. Lasi anke non next ako next point abang vangthupo, question abang vangthupo, keduk atum aphan. Keduk atum aphan non vangthupo lalo. Keduk atum pusitame nehem dukpik, mate nehem niri ave pu lason ining chepoi nangne. Iri akeng mesen pu tangte ilitum ining chepoi nangne, iri akeng emek lahai angton dolap mati di, lasi ilitum keduk atum pusitame ining masi chepoi nangne, hem longle phelang avedet pusitame ilitum ining chepoi nangne. Nangli business bang dukan edodun chot pusitame nang rengdunji, mane athe ili charjudun hai nangji, labangso dukan along nangdodunji neli, lasi avarsai nangpiponji ma pu lason charju hai nang. Ako jongsi lason klemkle mate klem haihe pu tangte ako dothulang neli thanpo. Ilitum hajira le dunji pu tangte un. Hajira ta iri akeng do, hajira le dunji pusitame ilitum dun un. Jongsi hajira le ako nangli dun ingtungte mate un-e, klem un-e abangphu pulo tangte labangke nangli gari solai thek atum ta sitame do, pine Tata Mobile pu la pine pine gari kaprek kaprek gari do, amotor he, kaya kaprek kaprek amotor do. Lasi nanglitum labangso business amukhan mane klem nangpo, tangka kejoi abangke ilitum chodet varchor, chodet varchor atengpo ilitum. Lasi pudamlo neli business klem nangji, lasi keplang atum aphanta neli pudam rere, keduk aphanta pudam rere, nanglitum neliphan chokche do-an pusitame nanglitum neliphan nangthanponpo pusi choningrilo lapen chokche do-an pusitame neliphan nangdiya-no la, labangso channel Karbi Lamthe channel along. Nanglitum kadokave akorte ingjir atum an pusitame labangso a-video mate kaprek kaprek a-video sitame nanglitum nang share pi-ik tha lapen neliphan ta la-an sose nongnam nangpachethang tha, la-an sose akangtui nangparlodun tha. Pini alamthe mate pini a-video mate pini alamthe abang lapu-an ponsi ingtonkokpo, lasi nanglitum ta nangning donon, kejutsi neli kaningje ponji mate kaningje pon kangtung alam abang lapu henlo. Nanglitum keplang atum pu tangte me, keplang atum pusitame nanglitum bike pusitame nam tame, namri pu ne pudamde, bike nam tame, sari chakka nam tame, sitame sari chakka namdetlo pu tangte nanglitum business agari sitame namra, kaprek aphan le pasolai mate pavek pusitame nanglitum ale doji, mate nanglitum sitame nangman doji, mate nanglitum sitame tangka kejoi vangthuji, dormoha longledet pusitame. La-anlo keplang atum alam neli kepajut dam abangke. Ako keduk atum aphan neli last lo labangso alamthe abangke, keduk atum aphan sitame alamthe kepajut damlo. Keduk atum pusitame nanglitum ning chepoi nangne, ning kaike sitame ning karong si done. Jongsi kaike mat ning ke-oi, ning kepung lason dokok pulo tangte ilitum pirthe dun sitame reng un-edetpo mate choklem dunde pu tangte ilitum reng un-edetpo lasi. Iri akeng mesen pu tangte ilitum choklem nangpo, chodam nangpo labangso akam asai mate choklem nangpo, nahok le dun sitame nangli sitame, labangso amonit keklem mesen, labangso amonit keklem alam kaningje mesen pusitame nangliphan aman sitame dopo. Lasi klemdun pame mate dun pame, klemdun pame, thakdun pame si labangso pirthe along dodun nangpo ilitum kedukdet mate kavedet atum aphan abangke, labanglo. Kedukdet kavedet atum aphan abangke thandam alamthe abangke, la-ansi ingtonponpo.